Kan laki-laki duduk pulo. Jadi ka pulang. Ado balapuah dah. Dai! Ambo bangga, ambo adiak-adiak sanak-sanak. Paliang andak mangurang pangaruah zaman kini, banyak sanak urang. 7 hari, hari. Urang silek siko nak. Dikasiak tu lek silek ko buah lagi rumah. Bisa dibasuah mah. Hah? Mau cuai, nak di rumah. Di rumah lah. Ka rumah tak ado aia doh, sumua indak. Tapi syarat e, kok silek ko mah, ndak buliah balanjo banyak-banyak tu. Silek tu lah buliah balanjo banyak-banyak. Ado tu lai, ka pasa lo kadang tu, eh. Jan amuah. Jan amuah. Oke lah, nak pai sorang, nak pai saka, oke lah, nak pai sorang, kena baganyi, ya. Iya, baganyi. Koti, eh, lah, untuang hantu pecianan. Lah tumbuah, ndak lah tumbuah. Baganyi, ya. Oh, baganyi, ya. Baja aja. Po. Balapuah liek tu. Iyo, lapuah nak. Nah, ado balapuah, nyo balapuah, eh. Iyo. Beko, beko lah. Eh, beko lah, Bang. Nyo Wiwin rumah lai. Bang, kama, di ma Bang ini? Baturik beko. Di ma Bang beko? Bisuak ado deh. Abang, berarti di rumah bisuak kan? Di karajo situ nak. Di ma Bang, pagi? Hah? Mangko deh, deh. Wiwin rumah tu, Bang, ah? Ka ma samo Mutia. Pulang lai. Merah-merah tu apo lah? Ketek tu. Kolome yo, apo namo? Warna Kamar. Iko yo, siap iko ko yo. Ha. Oh, babang, eh. Yo. Babang ketek lah. Panggul, eh. Panggul. Panggul. Ini ado kalau lah simbek di laknyo tarihnyo, nak pakai, oh, tigo, nak ampek kan, oh, ado limo kan, ado simbek, pokok di lak taruih. Ah, di ma pambunuahnyo, mako jadian sinan. Ini indak disipakan doh, simbek nan takir santa ko ya. Jarak, simbek aji santa ko, pindaknyo. Ya, indak simbek ko, kan itu dah. Tu. Woi. Ndak paralu kan duo tangan di atas siko. Minta tah tu. Ambek dek. Ya. Wah, jalan dulu ya. Jadi itu pambunuahan simbek takir tu, tah, ya, dicari langkah awak lah. Buka tah, ya, masuak dalam tu, tah. Aku makan di nasi tu, dia ndak, dia tu. Tu jarak lah dari siko, bah. Pegang kaki kau ni, bah. Tah tu lah. Weh, langkah lain. Ni jaraknyo cak tu naik jalan gunung ni, lah. Nyo ndak ado istilah bajanjian sudah iko tigo, sampai iko tu sipak lah, ndak ado janji dia tu. Hah? Ikut deh. Masih, masih pulang lah, ikut pulang lah. Hello guys. Alah. Kuku, kuruku, kuku. Hello guys, ini namanya akak-akak yang lupa silek, ya guys ya. Karena dia agak lupa silek. Pernah suruh ya. Bukan awak lah. Nyamuk, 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 nyamuk. 80450. Nomor apa dah? Banyak yang lupa. Pandai apa tinggi dia? Tu tutorial pencak silat gigi siap. Ini ndak salah kan, salah tu. Cuma ini kiek ini salah. Tutorial pencak silat. Ndak ya. Nah, ndak apa. Nah. Nah. Sipak antah sipak tinggi ko, ado makanannyo. Wah. Tu, tu. Apo kaki nan tingga tu cubo kian e dah. Nah. Tu mangko ambiaknyo luruih itu tu, Pak. Kalau di siko, namonyo manyipak, pasti ka main lari, ya. Samantaro lawan sinan, nah. Lah, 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 lah. Jadi, itu mangko diambiak. Ulang, ya. Nampak je, Bang? Je. Awak mogoknyo ngaik mah. Tu ngaik kan? Saiki, tu jaleh awak tu, ya. Nan ma nan ka diambiak kan itu, nyo nyipak itu, aku ngambiak, aku lari, Bang. Tu, tapi itu, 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 itu. Topas se baru. Nah, itu dek. Ha, tu ah. Nan ka disipak kan iko, ba, makan nan ka sipak kan sana siko tak, ba. Ha. Di tempat ai makannyo. Jadi bikin dong ada. Tan sampai rumah. Rumah no, rumah no ya. Ini, wai. Ya. Dah. Pakai marum tu ah. Ya. Abang itu tu marum. Ai. Ya. Macam lalek tu. Ya. Kini, rumah dah. Jadi itu dia nah, ya. Padang. Jadi itu sana kalau alam payah, kalau payah. Kalau ndak tahu tu asik-asik kayak gini kan. Tahu. Mesti jahil. Jujur. Tu basambuik nek abah no, nek tu, bailak nek tu. Biar lah, no. Kaki dia, ya. Yo, nah, ini dah. Takui. Ya. Ya. Montek. Tepuk kali dah. Dalam nova, tampak kaki tu, cukup tak? Kalau siko tak, tak kaki tu, nak masuk inyo tu, nak masuk inyo dia tu. Sampai suang tu. Sama. Langkah awak kan ancak, langkah si, langkah ancak tu. Sampai. Ya, kan lepeh awak ni dah. Kalau di sini, no, kalau, di kano tangan tu di sini tu. Itu bos, ya. Ya, ya, lah. Sialah, sialah, nak lain-lain tu, urang apa, iko, urang mandai.